Les aventures du lapin Nator. Un jour, le lapin Nator sortit pour se promener dans la belle nature et profiter des fleurs éclatantes. Il s'arrêta au bord d'un petit lac, observant les poissons qui sautaient et jouaient dans l'eau. Il les voyait nager avec aisance, et leur apparence et leur façon de vivre lui plaisaient. Il se mit à apprécier la vue des jolis poissons, heureux dans l'eau, ce qui éveilla en lui le désir de découvrir ce monde merveilleux. Ensuite, il leva la tête vers le ciel et regarda les oiseaux perchés sur les arbres, volant et étendant leurs ailes dans l'air, passant d'un arbre à l'autre. Leur vue le ravit également. Le lapin Nator dit : « Heureux sont les oiseaux et les poissons. » Puis il s'approcha de l'eau et appela les poissons. « Comme vous devez être heureux, beaux poissons, vous jouez et sautez !» Un des poissons répondit : « Toi aussi tu joues et tu sautes, cher lapin Nator. » « Mais sauter dans l'eau est plus facile. »« Toi aussi tu te déplaces facilement entre les herbes vertes et les belles fleurs, tandis que nous n'avons que l'eau. »« Je voudrais sauter comme vous dans l'eau. »« Tu peux jouer dans les eaux peu profondes près du rivage, mais dans les eaux profondes, tu risques de te noyer. »« Et pourquoi toi tu ne te noies pas ? » ?»« Dieu m'a créé pour vivre dans l'eau. »« Mais moi, je veux plonger comme toi dans l'eau. » Il s'élança avec force et sauta dans l'eau profonde. Les poissons crièrent : « Reviens, Nator, ne va pas dans l'eau profonde. » Mais Nator n'écouta pas leurs conseils et s'aventura dans l'eau profonde, commençant à jouer et ressentant du bonheur pour un instant. Puis l'eau commença à entrer dans son nez, et il eut du mal à respirer. Il cria alors : « À l'aide, à l'aide, je me noie !» Les poissons s'appelèrent les uns les autres et collaborèrent pour ramener le lapin Nator près du rivage. Un des poissons dit : « Mais nous ne pouvons pas l'aider en dehors de l'eau, appelons notre ami le chat. » Le chat arriva rapidement, prodigua les premiers secours, et porta le lapin Nator jusqu'à sa maison. Quelques heures plus tard, Nator se réveilla et dit : « Merci, mes amis, vous m'avez sauvé la vie, j'ai failli mourir. » Le chat dit au lapin Nator : « Retourneras-tu dans l'eau encore une fois, cher Nator ? » ?»« Non, mais je vais apprendre à voler. »« Tu ne pourras pas voler, cher Nator. »« Je vais attacher des ailes pour m'aider à voler, et il n'y a pas de risque de noyade dans l'air. »« Mais il y a le risque de tomber de haut. »« Je vais essayer. » Tu n'écoutes jamais les conseils. Fais ce que tu veux. » Le lapin Nator alla chercher quelques plumes de son ami le coq, les fixa sur ses pattes avant et appela la colombe et dit : « Chère colombe, maintenant je peux voler avec toi. » Elle répondit : « Cher Nator, voler ce n'est pas juste avoir des ailes, mais aussi… » Il l'interrompit en colère. « Ne me prive pas, chère colombe, du plaisir de voler. »« Très bien, essaie de monter dans l'arbre. » Nator monta difficilement dans l'arbre et se tint à côté de la colombe. Il dit : « La vue est belle d'en haut et elle sera encore plus belle quand je planerai dans le ciel. » La colombe s'envola et Nator commença à agiter ses pattes avec les plumes très rapidement, mais il tomba lourdement au sol, comme une pierre. Il cria de douleur. « Aïe, mes os sont brisés !» Le chat arriva et ramena une fois de plus le lapin Nator chez lui. Après environ 2 mois de soins, Nator guérit. Le chat rendit visite au lapin Nator pour le féliciter de sa guérison. Nator lui dit : « Merci mon ami le chat, tu as fait beaucoup pour moi, tu m'as sauvé la vie 2 fois. » Ce qui importe, c'est que tu es guéri. Tu as failli mourir une 2e fois, cher Nator. Je voulais seulement profiter de la plongée et du vol comme le poisson et la colombe. Mon cher Nator, ne regarde pas les privilèges ou les bénédictions que possèdent les autres. Les poissons ne peuvent pas sortir de l'eau, et s'ils le faisaient, ils mourraient instantanément. De même, les oiseaux ne construisent pas leurs nids au sol, car ce n'est pas leur endroit naturel. Profite de l'immensité de la terre autour de toi, des champs, des fleurs et des montagnes. Accepte ce que Dieu t'a donné, et tu seras le plus heureux des lapins. Si vous avez aimé l'histoire, mes chéris, n'oubliez pas de vous abonner et d'appuyer sur le bouton j'aime car cela nous motive beaucoup.